Slam Rebbi d fell-awen, bonjour, azul. Aql-aɣ di temdint Iɛeẓẓugen, anda d-yeḍra ssix d ameqqran. Ihi, ur d-nqeddem kra n ttṣawer i d-newwi dinna. Waki d amkan imi qqaren Iɣil Buzzal, akka d-yettbin ubrid icerreg, yeɣleq, yezga-d rrif le centre culturel ajdid yebnan daki i temdint Iɛeẓẓugen, akka tettwalim ssix d ameqqran. Waki d les fondations n yiwen uxxam, la famille Bessalem, yenḍerren mliḥ. Ad wen-id-nesteqsi yiwen deg-sen, Monsieur Bessalem Ḥamid, akka cwiya, ad d-yeḥku amek i sen-teḍra, amek i ttɛacen temsalt-akini. Waki d abrid yettawin ar Hindu, yetteffeɣ lǧiha n Uẓeffun, lǧiha n Uɣrib, akka tettwalim icerreg. Ma d waki d axxam-nni, la famille Bessalem, anda iḥerrek nezzeh, ad twalim les fondations, ad twalim amek iḥerrek, yeǧǧa-d later, s amek ur yeɣli ara, akka daxel le garage-nni, iḥerrek wakal mačči d kra. Daki les piliers. Aql-aɣ d Monsieur Bessalem Ḥamid, dakini axxam-is, axxam-nsen, dakini déstabilisé s ssix-agi yeḍran deg Iɛeẓẓugen. Amek i teḍra a Monsieur Bessalem? Ad d-iniɣ, neqqim akkagi la nuit, seg iḍelli, neqqim neṭṭes normal, nekk d watma-agi, en famille dagi, xemsa yid-neɣ. Ɣef 3 n ṣṣbeḥ alammi d-nesla i uxxam iṭerḍeq, nerwel akkagi lǧiha n ufella. Tenwam zznezla balak. Les piliers ssiẓɣiyen, tettwali. Lqaɛa tuli-d. La pression des femmes dagi. C'est une pression, tḥussem-as akka? Ah, oui, nḥuss mliḥ. D'ailleurs, même ttjur dagi ɣlint. La pression i teffeɣ akkagi, ɣlint ttjur dagi. I tura, akka, ṣṣḥab taddart, ad sen-ibarek Rebbi, ɛawnen-aɣ akk, névacuer akk la famille, nessufeɣ akk lqecc-nneɣ. Ad nettraǧu tura, promis-aneɣ i wass-agi. Ad ken-ɛiwnen, ad wen-mlen la daïra. Ncallah. Stqeblen-aɣ-id s ṛṛeḥmet yes-neɣ, nettraǧu. La famille sont en sécurité tura. Nferq-it akk akka banka, lǧiran akk. En attendant, nettraǧu, nettraǧu. Ncallah. La réponse akka sagi. Aql-aɣ d Monsieur Muḥend Saɛdatu, ad ɣ-d-yehder, d amezdaɣ n dakini, c'est un habitant la zone akk-nni sinistrée. Amek i teḍra akkagi, Muḥend? D'après, yeɛni, après adfel-agi, yeɛni, après commencé s leɛqel. Yebda d amecṭuḥ akkagi. Yebda d amecṭuḥ. Ansa yebda exactement? C'est une ligne, c'est une ligne yewsan. Ihi, si zik yetrasi, après force à force, deux, trois jours, ad twaliḍ yettṣubbu, après yettavanci. Yettamɣur. Le couloir-agi akkagi, syagi, alamma teffɣeḍ akkin ar n ubrid-agi tecruf, c'est un couloir, iruḥ akkagi d la ville, alamma d At Buɣni, akkagi. Oui. Iɛedda dakken i leǧwayeh-agi, 73 waqil i tenna. En 58. Iɛawed en 83. 83. Mais 83 au moment meqqer ara mliḥ. Cfiɣ 73 nekk, cfiɣ. 83, yiwet lǧiha-agi xemmen niqal la CMC, i d-imkun niqal dagi, kuni la plateforme, mais tferreq-itt, abandonné-tt. Abandonné-tt, mais aseggas-agi iḥawel mliḥ. Jamais yexdem akka. D'après kam dagi tura, tzemreḍ ad d-tiniḍ ixxamen i ulac, ukan llan yixxamen. Ixxamen ad ten-déstabiliser akk. Ad ɣlin, ad ɣlin akk. Donc, yella uxxam i usawen-ina waqila, yemmal cwiya. Wayen, les Ben Salem, atan wayen iḍelli teffɣen. Mi diɣ llan ma aṭas i yettucin deg yixxamen. D'après kan mazal, yeɛni, llan wid yeffɣen, llan wid yeffɣen. Llan wid yeffɣen, llan wid mazal. Mais wid-agi, akka mi iban iḍelli i déplacé. Iḍelli ffɣen. Amek i tettɛicem kunwi, puisque tzedɣeḍ les environs akkin? Nekkni tura, pour l'instant, kan nekkni tura dinna, ɣer di, akkin ur nettdipasi ara akkin. Ur nuggad ara, yeɛni. À partir, twalaḍ la limite ar upuṭu-ina? À partir n syin akkin, c'est la limite, seg wasmi nella d igerdan, akka i akkin i ixeddem. Donc, ar tama-agi kan ara tagadeḍ ad yili. Ar dagi tagadeḍ. Mais la ville, akkagi tura ixxamen akk la ville, ttavancin, ur tettfiqiḍ ara, yeɛni. Oui, absolument. Voilà. Ad d-ifk Rebbi talwit. Voilà, trisiti-agi daɣ, comme ça. Les câbles-agi, comme ça. Ɛewjen les câbles. Ɛewjen, jebden, yerna la force tagi. Xuya, merci a Muḥend. Allah yesselmek, bla mezya. Ad ken-iɛin Rebbi. Allah yesselmek, bla mezya. Ad d-nernu kan, ad d-nini belli lwali n Tizi Wezzu iruḥ-d ar temdint-agi Iɛeẓẓugen, ass n letnayen 12 mars, u yennejmaɛ d imḍebbren n temdint-agi-nni, u yenna-d belli lḥukuma tettabaɛ tamsalt-agi-nni, gar-asen le Premier ministre en personne, u yenna-d belli ad ɛiwnen imezdaɣ yenḍerren u ad qablen taswiɛt akken ilaq. Belqasmi Muḥend Saɛid i wen-id-iheḍren deg Iɛeẓẓugen.